Bu devasa makine en sert kaya yapılarında bile tünel açabiliyor. TBM yani tünel açma makinesi sanki teknolojik bir solucan gibi büyük tüneller açmak için kullanılan ileri teknoloji bir makinedir. Bir kesici kafa, yönlendirme mekanizması ve molot çıkartma sisteminden oluşur. Yüksek verimlilik ve güvenlik sunmasından dolayı sıklıkla tercih edilir. TBM'ler modeline ve proje gereksinimine bağlı olarak 2 metre ile 20 metre çapına kadar tüneller açabiliyor. Kesici diskler ve kazıcı uçlar ile suyun da yardımıyla hızlı bir şekilde tünel açılmasını sağlıyor. Böyle ilginç bilgiler için beğenip takip etmeyi unutmayın.